Nabesinaka seyincwadi ebeyibhala uMalimate kwabamhlophe abelungu uthambekeka wonwaliwayo uthambekeka wokuzintambanana nangenyembezi uhlambana bhula umlilo endulinde ubasungumantshonga benoqelebana ukhaba limele lodwa ngasenhlungwane amanye amakhaba emili icexeleku igwalagwala likamenzi suke entumeni kwabheja ishowe kwabheja indulinde kuze kwaya kwabheja nolwandle nothukela isilo sakithondini leso isilo ucetshwayo kampande ngethemba basaphila bonke abesilo saphila thina kwasokhumalo ngizophosa itshana nje isivivaneni nabesilo ngomlando wenkosi yakithi oyengweni inkosi usokwetshatha kamnyandeya yakithi kwamthethwa ninabezulu eliphezulu inkosi usokwetshatha nabeqhawe uyise wayo uMnyandeya indodana kaMbiya ninabezulu eliphezulu uMbiya kaShangana ninabezulu eliphezulu kuzokhumbuleka ninabesilo ukuthi kwathi lapho sekukhothame inkosi yakithi oyengweni inkosi udingiswayo kaJobe kwase kusuka ke umfowabo wenkosi udingiswayo uMondisa kaJobe wayibeka njengenkosi yabathethwa wayibeka ngenkani njengenkosi yabathethwa ize inkosi udingiswayo yayinawo amadodana ayengathatha isikhundla sayo singabala ke indodana yayo ke uMngoye sibale ke nabanye ninabesilo yayizele ke inkosi yakithi oyengweni inkosi udingiswayo yayinawo impela amadodana ke amaningi ayengavala isikhundla sayo indaba ke zokuyibeka nje njengenkosi kukaMondisa kaJobe zagcina ke seyifinyeleleke esilweni uShaka esathatha isinqumo sokuthi ke kusocongwe ke uMondisa wasocongwa ngempela ke uMondisa emveni ke kwalokho ke isilo uShaka isilo sakithi kwaDukuza sabeka ke uMbiya kaShangana wakwamthethwa sambeka njengenkosi yakwamthethwa yize wayezalwa ekhohlo ninabezulu eliphezulu engeyena owasendlunkulu inkosi ke uMbiya iyona ke yazala ke inkosi uMnyandeya inkosi uMnyandeya iyona ke yazala inkosi usokwetshatha ke esingayo ke namhlanje inkosi ke uMnyandeya yaganwa ke umntwana uNomqotho indodakazi yenkosi usenza ngakhona umntwana uNomqotho wayelamana nomntwana uSiguja nabeqhawe beyingane noma ngithi beabantwana bakaNdlunkulu uBibi udade wabo kaNdlela kaSompisi wakwaNtuli okusho ukuthi ke inkosi sokwetshatha ninabesilo yabeke iumshana weqhawe lakwaNtuli uNdlela kaSompisi ninabezulu eliphezulu inkosi usokwetshatha ke ninabesilo yabuthwa isilo uMpande ibuthelwa ke ebuthweni lomchapho okwakhona kulo ke nomntwana uyiBhebhu abangani abakhulu ninabeqhawe inkosi usokwetshatha nomntwana uyiBhebhu ngokusho komlando ninabezulu eliphezulu ninabenkosi kuthi ke lapho sekubusa ke isilo sakithi Ondini isilo ucetshwayo umntwana uyiBhebhu ke ngenkathi lapho sewumise kabi ke umbuso ke kaZulu ninabeqhawe inkosi usokwetshatha ke kuthiwa ke yagcina ke ixabane kwaqubuka ingxabano phakathi kwayo nenkosi uSomkhele inkosi uSomkhele nayo ke yayizalwa khona eNdlunkulu yakwaZulu izalwa ke umntwana ke uNtikili indodakazi yenkosi senza ngakhona okusho ukuthi yayiukanina wenkosi usokwetshatha yakwamthethwa kuthiwa kwaqubuka ke ingxabano phakathi kwabo ninabeqhawe leyo ngxabano ke leyo yaholela ke ekutheni ke inkosi usokwetshatha igcine ke igqishe ke nomntwana uyiBhebhu ke ekudaleni ke inqushunqushu ke embusweni ke kaZulu ninabeqhawe kuthiwa inkosi usokwetshatha ke yawumisa kabi ke umbuso kaZulu yawamisa kabi ke amakhosi akwaZulu ke engasenyakatho yomhlathuze singabala ke yona inkosi ke uSomkhele ibutho layo kwakuthulwana sibale incebo yenkosi ucetshwayo uBhejane kaNomageja wakwakhoza ninabeqhawe sibale inkosi uSomopho kaYikhala yasebathenjini nayo kuthiwa ke ngenye ke yamakhosi ayemiswe kabi ke inkosi ke usokwetshatha kuthiwa inkosi usokwetshatha yayibambisane ke noBizo nenkosi uBizo yakwaCebekhulu inkosi uBizo kaMzimba yakithi kwaCebekhulu ninabeqhawe inkosi uBizo kaMzimba yayiwuthulwana nayo ninabeqhawe kuthiwa bawamisa kabi impela amakhosi ayewusuthu ngasenyakatho yomhlathuze ninabezulu eliphezulu ninabenkosi ake ngimeke lapho ninabe
besilo nina bezulu eliphezulu. So washayele kanyana uNondlini. Bekuyinkosi ke uSokwetshatha ke kaMnyandeya leyo yakithi kwaMthethwa, yakithi Oyengweni nina bezulu eliphezulu. Ibutho layo kwakuwumchapho. Baphile kabesilo, baphila bakambombosho omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, uMashikizela shimpi yakhe, uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulaweni, lunjengovuma kubangoma, uvezi kofa abantu kosaliyibongo, izona ezosala zibadabula, izona ezosala zibalilela emanxiweni, yisilo sakithi eMgungundlovu leso, yisilo uDingane. Niphile nje nina bezulu eliphezulu.